Čaute, tu je krátke video, dajte like a odber a ideme písať písané a najprv je ukážka. Moc sa mi to nepodarilo, ale vyzerá to nejako. No. A oni mě dodnes neřekli, co to je za evidenci, jo? Komu to podlíhá, jaké No, to trochu to večko, je tu to tiky. globální právo bankéřů, který chce nastavit globální korporaci a UCC má být to obchodní právo, který zajistí proto my UCC nepoužíváme v takovém velkém rozměru jenom jako všechna práva vyhrazená paragraf 384 o Dajte like a odber, nebudem vás zdržovať, keď máte robotu a uvidíme sa u ďalšieho videa a ďalšie video bude také, ktoré bude nachádzajúce na 7. novembra, čo je dneska. Ďakujeme a prajeme vám pekný deň.